Moni ndine Jack ndi kuli mpungwepungwe kwambiri ku dziko la Mali ndi Burkina Faso. Nine kuti Sahel states atatu aja amene anapanga mgwirizano wawo. Niger, Mali ndi Burkina Faso paja anagwirizana kunena kuti ayambe kupanga zawo nkuthetsa maubale ndi maiko aku West. Anali under France ndi kuphwasula migwirizano yawo zonse zomwe zomwe France imakanga ndi kuchita control akhala kuti anakuphwasula kuchotsa ndipo iwo maubale yawo ayamba kupanga ndi Russia. Tsono zomwe zokhazo kuchitika nzone kuti maikowa sali pamtendere kuli mavuto psha mavuto ake pena umadabwitsa kuti kwenikweni chomwe chochitika nchani because France inayesetsa kuti igwiritse simafuna kulekana ndi maikowa chifukwa chonena kuti mapindula kwambiri. Maiko awawa ndi maiko onena kuti kuli chuma ali ndi gold, ali ndi zinc, ali ndi manganese, ali ndi lithium opangira mabatire. Kuli nthaka yawo ndi yamphamvu yabwino kwambiri ndipo ali rich in gold, kuli golide, kuli mines kuti by kukhala ndi control over maiko awawa dziko limene loli makhauti likuchita bwino. Ndi France imachita bwino kwambiri chifukwa cha control yomwe inali nayo pa maiko awawa. Ndi imene military analanda maiko onse atatu achina Traoré anamuka ndikulanda boma kunena kuti no ife tichita control. Kumali nayenso Assimi Goita anapanga coup analanda boma. So ali ndi military government chifukwa chonena kuti mumachitika ziwawa kwambiri. So akaka ndingati kachinthu kamene kamapangika maiko onena kuti ali rich, let's say maiko amene kuli mafuta kwambiri kapena kuli nthaka yabwino ngati nthaka ya ku DRC kapena let's say even South Africa ndi amphamvu chifukwa chonena kuti ali ndi minerals amakhala olemera fati ndo ali ndi minerals. Nigeria ndi amphamvu chifukwa chonena kuti ndi mafuta so pamene pali mafuta sipalephera maiko aku West kubwera hafuna mafuta. Pamene pali nthaka ngati ya ku DRC yonena kuti ili ndi zinthu zonena kuti zithandiza anthu kapena zilemeresa maiko sipalepheraso kukhala chani maiko aku West. And maiko odero osakhalanso amtendere makukhala nkhondo zapachiweniweni makukhala ma insurgencies ma terrorists osadziwika bwino kuti kodi maiko osakukhazikika bwanji. Koma nthawi zina ziwawazo zipolowezo zimakhala kuti zikuchitidwa sponsor ndi maiko akutali ndi cholinga chonena kuti anthu akhale busy kumenyana pamene iwo akutunga zabwinozo azitunga kaya muli mafuta azitenga iwo azichita bwino kaya muli ndi magolide iwo azitenga ndi mmene dziko limakhalira. Maiko ambiri amene kuli mtendere ndi maiko onena kuti nthaka zawo mulibemo kalikonse palibe amene afuna kukuba kena kalikonse kamene otenga kalikonse. So maiko amakhala aphe amakuvutika mwina ndi njala chani. Koma maiko onena kuti nthaka zawo ndi zamphamvu nthawi zambiri amakhala pa mavuto. Ndi chifukwa chonena kuti maiko atatuwa anapanga mgwirizano wawo kudula migwirizano ndi ku West ndikuyamba kupanga zawo. Maiko awo munalibe mtendere ndi kale chifukwa chonena kuti nthawi zonse sipalephera kunena kuti pali gulu lina lake ati materrorist awacha. Tsono onsewo amakhala kuti akufunanso control ya zinthu zomwezo ma mines kaya chani ena amakhala achitidwa sponsor chifukwa the question is zida zomwe amakhala nazo zamazitenga kuti ndi pamakhala kuti pali munthu amene akupanga sponsor kuti azibweza mpungwepungwe azidzatenga zinthu kapena apo aziopseza anthu malokozi onena kuti kaya ali ndi zinthu chani ola anthu amene ali ndi mines amathawa moopsezedwa kuti muzitipasa ifeyo msonkho mukamapanga chani mukamapanga za mining zanozo. Basi kamoyo kake kopanga choncho nkhani yake ndi kulimbirana chuma kulimbirana mphamvu sichoncho ndi zimezo zomwe zakhazi kuchitika. Tsono ku Mali kwaipa kwambiri so much that upper defense minister Saturday kwangoyambika kunali kale zipolowe chimozimozi ku Burkina Faso kuti maiko osewa ndonena kuti kuli ma terrorist ena kuti kuli ma jihadist ena kuti kuli Al-Qaeda ena kuti zangokhala pirikiti. Maguluwo nthawi zonse amakhala kuti akumenyana koma this time magulu achapezeka kuti ayanjana against chani boma lawo la junta boma la military ku Mali ino sopano. Fanzi yanyamuka kugwirizana kunena kuti kotani
ikumenyana ndi boma ifuna igwetse boma ilande ndi mpaka na Russia inatumiza nkhondo kuti akathandize ku Mali ndi kunali chipolowe weekend kunali kuomberana pulikiti ndi magulu enawo otayanjana against government ufuna kugwetsa ndi zinafika point kuti anapita ku nyumba kwa defense minister dzina lake Sadio Kamara edi anaisira kumene kuchaombirana kunala masoldiers chani ataona kuti akanika kuchita breach angoika mbomu mgalimoto ndikuchita speed lowa nyumba mwake mwandani mwa Sadio Kamara defense minister yaphulikira mmene munaiso watani wamwalirira momwe. That's how serious it is. Anali munthu onena kuti wapa mwamba kwapiti defense minister wao edi. So zimsake chipolowe chake chafika boda bwisa kuti anthu namba unena kuti akwachita sponsor anthu andani zikuchokera pati edi koma zikulikitisi zikuta ndayi zonse timamba ti trial anthu afuna umupa anthu kulima attempt kulima chani koma oloma soldiers za Russia akuti anatengesedwa osati masewera sikuti zinayi zophweka sikuti kapena chani koma pakali pano zomwe zachitika nzimenezo sikuti kulibata military ku Mali akunena kuti ali in control akuti paphedwa ma civilian ambiri president yo Assimi Goita anabisala kaya watuluka komwe anabisala kupakali pano sizikuziwika akuti pali chikhulupiriro choti ma insurgencies yo akupanga regroup hedi gulu la upandulo likupanga regroup lofuna liyambireso pamene ame akunenetsa kuti iwo ali in control magulu a upanduwo alanda city imodzi monera kuti alanda ndithu pakali panopo magulu a upanduwo ndi GNIM yomwe ili backed by Al-Qaeda ndi Tuareg separatist rebels amacha ma FLA and akunena kuti ambiri aphedwa edi anthu omwe ali ma terrorist ati olo anthu ma civilians analowerera achita ataki magulu a upanduwo koma zinavuta kwambiri mu city ya Bamako capital city yao. So far zomwe zachitika nzimenezo apa defense minister zipolowe timva kuti zitha bwanji koma kulibe mtendere. Iyo ina update chabe ya ku Mali ndi zina zomwe zochitika ku Burkina Faso zikomo kwambiri.